We got history. Got me feeling a nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally, your face I know ain't that a sight to see. Take my time and take your clothes off, one more time it be. Acting like you don't recall and ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Бүгін 20 мамыр, мен қашан бастадым? 17-сі бастадым. 17-сіне бері 3-4 күннен бері жалпы тек үйде отырып код жазып жатырмын. Веб-программированиядан проектті бір айда мүлде жасамадым. Сол үшін тек қана сонымен айналысып жатырмын. Және де менде 4 емтихан бітті. Барлығынан 35 пен 40 аралығында алдым. Максимальный балл бізде 40 балл. Енді менде 2 емтихан қалды. Біреу 22-сі, біреу 24-ті болады. Оларға әлі дайындалып бастамадым. Қайтеміз енді, өйткені басқа проекттер басталып, соларды жасап кеттім байқамай. Сосын менде мына жақта менің блокнотымда 4 күннен бері 4 бет жазылған, күнде-күнде жазам, әрбір затты жазам. Әйтпесе, мен жалпы не істеп жатқанымды ұмытып қаламын, шатасып кетемін, алға қойған келесі қадамды шатастырып алмас үшін осы айнан барлығын жазып жатырмын, және де көпсінде типі галочка тұр, жасадым деген сау мені қуантады. Және де бұл проект жалпы менің бір жыл бұрын ойлаған проектім болатын. Идеясы жалпы бір жыл бұрын келді, бір жыл бұрын жасап көруге тырыстым, бірақтан қолымнан келмеді. Қолымнан келмеген соң қоя салдым, әр қарай ысырып. Ең бірінші дизайнын бір жыл бұрын жасағанмын, бірақ ол дизайн менің қазіргі көз қарасыма келмейді екен. Оны басынан бастап жасадым. Ал дәл қазір жалпы оның функционалдарын бәрін қосып, іске асатын зат ретінде шығайын деп жатыр. Мен әлі аяқтамадым, бірақтан барлығының қалай бір қадамдармен барлығы жақсы келе жатқанын көріп тұрмын. Сол. Біз 5 күннен кейін, жалпы айтқанда 4 күннен кейін Америкаға шығамыз. Мен қазір мына жақтағы біздің жиналмай тұрған, жинап жатырған заттарымызды көрсетем қазір. Желбіреген жапыра шынады лапылда, түбіде тұрғанда жалғызсыра. Екеміздің арамызда жалын менен мұстап, бірақ қалмаймыз мұстап күнделі. Ерім жерін көрінгенде бұрын белін, табжылмаймын таң ұрайым, сенен ыссық ой табылмайды. Күн мен айым. Біз ертең түнде ұшамыз. Коня ертеңгі соңғы емтиханына дайындалып жатыр. Қазір сағат кешкі 10. Айнұр кетіп қалды. Ол біздің жалпы барлық заттарымызды қоятын жерге барын қойып келеді. Яғни біздің парталарымыз, қысқа киімдеріміз, солардың барлығын осында Алматыда тасып кетеміз ғой. Сол, ал мен отырмын ертеңгі емтиханға дайындалып. Өте-өте көп тесттер бар, соларды жаттау керек. Және де мына жақта бізде өте-өте аз заттар қалды. Қойыштымыз. Қанша жылдар созбасын, бәрібір керек асыққа қорғасын. Неліктен жалғыз қаламын деп қорқасың. Бар ғой, бар ғой сенің отбасың үйде. Үйре, үйре, үйре. Күн болса ұшып барып құшақтар ем. Қиын сәтте жаныңда боп шұбатар ем. Жолды сана таң атқанша сырласар ем.
Бүгін 25 мамыр, таңғы 6-да Америкаға ұшамыз. Әуежайға ерте келіп алдық та, жақындарымызбен қоштастық. Қол жетпес биіктегі көркемім, сен мені жанар талдай өртедің, ауаның құрғатып бар өттегі. Сағат 4:05 кеттім, біз әлі чекин жасаттымыз. Очерте. Тәніңмен жағатығын өтпедің. Түзу-түзу шолдарды, әсулар мен шондарды, сүретші дей сондады дала. Шол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы. Алматтағы түшіфейдамыз. Хи-хи, Қазақ Репаблик. Шол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы, көңілімді жайлады жаңа. Мына жерде біз әлі де ұшақ күтіп отырмыз. Қазіргі мінетін ұшағымыз Ыстамбұлға қонады, Түркия арқылы Америкаға тағы да бір ұшаққа отырып жетеміз. Бірден бару мен қайту билеттерін алып қойған болатынбыз. Барлығы 530 мың теңге шықты. Осы билеттерді Work and Travel бойынша агенттігіміз кесет тауып алып берді. Және бұл менің ең алғашқы ұшаққа мінуім болды. Басында сәл қорқынышты болса да, кейін ұшақта уақыт өткізу, ұшаққа міну, ұшу жалпы маған қатынап қалды. Medium size, okay? Medium size. Focus. Focus. Nasıl? He? Kafayı vurmuş mu bir yere? Abi bak. Biz döner aldık. Biz Türkiye'de, Türkiye'nin dönerinin ikinci rakımız. It's like a Polaroid love. 사랑처럼 그 감정 Біз телефон зарядтап отырмыз. Тамақ жеп алдық, донер жеп алдық Түркияда. Енді бізге интернет жоқ бізде, себебі бізде бұл жаққа келетін сим-карта жоқ. Wi-Fi іздеп When I hit a It's like a Polaroid love 내 뜻대로 되지 않아 흔한 듯도 차 없어 But I love the vibe 우스탄 біз не қажатын ұшаққа бара жатырмыз 10 сағаттан кейін берса Нью-Йорктан боламыз Нью-Йорк We got history, got me feeling a nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally your face, I know ain't that a sight to see. Take my time and take your clothes off, one more time it be. Acting like you don't recall and ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Putting my feelings all aside, do not know how to make it fly. Pictures popping in my mind. All these occasions, let's work it out for me. Don't think it hurts to give another try on it. Біз түнгі 11-де келдік шамамен аэропортқа. Біз бұл күнге отель брондамадық, сондықтан біз қазір таңға дейін аэропортта боламыз. Сағат таңғы 4-ші. Кейін біз Times Square-ға. Do not run. Going in your eyes.
өткен ұзақ жолдан соң біз Америкадамыз. Әрбір қадам жасаған сайын жаңа, бұрын көрмеген дүниелерді кездестірдік. Және қала орталығына дейін біз метромен келдік. Сосын қалаға шыққандағы сезімдерді айтып жеткізу мүмкін емес. Қуанышымызда шек жоқ болды. Got me bad, 나를 괴롭힌 뭔가를 찾아 헤매는 dreams.